Ni sa bula vinaka tale mai, ni sa kidavaki tiko kina yaua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ni veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. E kavi tiko ni siga Vukelulu nikua. Right. Na ika-29 ni siga ni vula o January. Taciqu Mika, sa vo ga e rua tale na siga meda sa vakanadakuya na vula o January. Io. Ka kidavaki na vula vou. Right. Ena vula o February. Ena siga Vakarauwai sara ga qo. Oi, au na veitokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. E qo dei Mesi Kakaya. Totoka na nomuni sote, Mike. O, vinaka, qo na sote qo e kauta mai tai. Oi. Au sa didia sara ga na gauna qo e cega na noqu drua ni sulu nikua, qo e raica ni davo no kina. Au qo sa na yani mada iko me daramaki nikua. Dua na logo toka na cava, Laiwani? Ikeli, ikeli. Ikeli. Manumanu sa lave na koro qori. Manumanu na koro qori. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka. Ni bula, ni bula. Tiko na yakavi nikua, sa toso tiko na veitosoyaki ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. So sa qai vodo tiko na basi. So sa qai vodo tiko na minibus, na taxi, kei na nona motoka ga mai vale. Io. Me sa gole tiko i cakacaka. Nanoa. Io. Voleka sara na coqa io dua na basi. Coqa iko se coqa na lori? Coqa na lori. Oi. Au sini kila, o ira na draiva ni lori kila, era na draiva tiko. Io. Era kila tiko na lawa ni right hand rule se sega. Io. Mai vei, mai vei? Qo na gaunisala qo na Brown City, meu sa sivi na Fiji TV. Io. Dua na kona, dua na gaunisala, e kona cake mai kina na basi qo. E kona tu mai, e koya dodonu me give way vei au. Right. Ni o yau cici tiko ena yasana i matau o koya. Right. Dodonu me na give way, boy, e kona mai na basi qo. Turaga. Io. PSV driver qori. Au kevaka me a coqa au na basi, au sa tiko beka valenibula qo. Sa, sa. Sa sara valevu. E? E sa kila vinaka toka ni sa gutuwa tiko yani me sa. Siro sobe na Fiji TV ka? Io. Qai kona mai o kemudrau. No kona mai saka tale qai. Kona gaunisala ko lako cake mai ya? Io, saka tale qai lomana ko noqu lori ni sa gutuwa sobe ni ya. Au sa kele tu mada, "Oi!" Qai vua. Vosa ca? Vosa, vica na vosa ca lelevu. Oh, koya sara ga me kua. Io, koya sara ga me kua. Plastic. Sa qai baleta so na draiva tiko qo i taciqu. O na qai draiva, o na qai kila, o na qai kila na ivakaro ni yalo. E sa dodonu sara me tauvi ira so na vosa ni veivakalou. E sa ra kila vinaka tu na lawa. Io, era cakava tu ga me cala. Iko mo kere me koya, rusa. Qai draki ucauca. Qai cakava ko na ivuku. Se ni kila tiko ko ni ko vata tiko i vale. Sega, au qai tiko ga, au qai tiko ga, au muria tiko ga na lawa ni gaunisala. Nona sega ni muria na right hand rule na no. Au tauca vua e vica na vosa ni veivaka. Ia, e cala, au vakacalai iko i ka, mo kua ni dau vosa ca, maroroya na yalomu, bale tu sa qase, de lako vosavosa ca tu qo eli. Sa, au rogoca ni cavuta vei koya e vica na vosa ca lelevu, e vakacegu na yalomu. Alright. Ia. Baleta ni cala o koya. Ia. Sa au na sega ni rawa ni sauma na caka vei koya dua na ka ga sa caka, sa qai tu ga ni vaqo vua na. Io, na gauna ko sa vosavosa tiko ni vaqo, sa dusidusi, sa vaka mo sa rarawa tu ya. Ia. O bau nanuma na yaca tiko vei iko? E, yaca ni bete? Io, na yaca ni bete sara ga me vakadodonutaki koya. Kevaka mo qai vosavosa tale, qo mo qai raica ni sa sobu mai o na draiva qori o Rakes. Me sa sobu, me sa toba levu. Dua na mata me gutu a bula qo na, mai vuni tale na tou hotel makawa ga qo. Ia, so na draiva, vei kemuni na draiva ni vakarorogo tiko ena yakavi nikua, tovolea mo ni dau muria na lawa ni gaunisala. Dina sara, Mike, dina sara. O keda da vakayagataka tiko na right hand rule. Right. Sa yacova e dua na vanua sa volai kina ni o give way, give way to your right. O na lori ka cici tiko mai na yasamu imatau. Right. Dodonu mo na give way. Io. Na basi ya, vola sara valevu. Kevaka coko e sega ni macala, o cei keitou Dredre Ga Mo Cegu tu. O, ke sa dau Dredre Ga Mo Cegu tu vakataki Rakes. Sa qai vakasamataka, de lakolako so na ka o vulica na nomu varau. De dua na, e sega ni o presa tiko, presa. Sega, se lakolako dua beka na ka vuni ko vunitaka tiko, sega ni o. E sega ni, au sega ni presa, au sega ni vunitaka dua na ka vuni. Au qai sara tu ga ni noqu normal speed ga, au ciciva tiko ga na 50 zone. Na nona sega ga ni muria na right hand rule na draiva ni basi ya. Au katakata sara. Vola sara mo qiri tiko na nona boso mo tukuna vua. Vakasekera na draiva ni basi ya, sega ni muria tu na lawa. E, dina, dina. Io, sega, nomuni lori, lori ko kua, lori vavaku. Io, na qaqarauni tiko e tau tu na uca. E, dina sara. Sisi na gaunisala. Da lomalua, da rogoca tu ga ni sara. Baleta o ira na lori, na draiva. Io. E rua ga na gaunisala e veitalanoa. Na cina ga, vata kei na sici. Right. Ke o kila ni sa calataki na sici, io. O kila ni sa waqa na cina, kevaka o toso mai, waqa na nomu cina. Vatu ya, e? Sega ni da dola vaqo na katoba, oi, toso qori! Na sici mada ga vei kemuni na draiva. Iko kila tiko na yaga ni vakatagini sici? Sega, sega, sega ni kila sega. Na sici, e sega ni dodonu me vakayagataki ena gauna ni o draiva tiko kina, o sa via vakatotolo mo vakatagi sici vua dua na draiva me toso se cava. Io. O koya na yaga ni sici, io, for emergency purposes. Oh, okay. O e dua beka e kidomoki iko ena loma ni motoka. Iko vakatagica na sici to alert other drivers. Dua na leqa sa yaco tiko. Ia me sici, ki, ki, ki. Se yaloyalo vei dua. Se dua beka na gone loko tu na dua na loma ni lori. Iko alert taka o ira era tu e yasamu ni dua na leqa sa yaco. Io, vata na qo, ni o pasi vaqo, kilai nomu tavale sa pasi. Ki! Dua ni a cala. E cala. E tabu na vakatagi sici mo, ei, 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 toso, toso. E cala na nomuni vakataka tiko na sici ya. Na sici e tiko na loma ni dua na lori is for emergency purposes. Ya. Sini vavitali tu, Demesi. O na lai vulica na defensive driving course, o iko sini kila na draiva. Na vakamacala na ka tu ko, e karua ga ni sa vali sini. Oi, sema. Baleta na noma, ke baleta ko qo, dua nona job number sa tu qo, Mikaeli. Ni pasi ni vaqo, tu kele ga tu mai vesivesi. Ki, ki, ki. Sa ya mo kemu vamoce mai. Mai, mai. Vamoce. I kila ni o draiva mai valagi. Ni gauna o vakatagi sici kina. Io. Kila na cava na cakava o draiva, ena kele sara ga sobu mai. Io. Ena lako sara mai vei iko. What's wrong with you? Why you tooting the horn? You sat here or what? Na sobu mai qori, ko na vakatabotaboki au. Ena cavuta sara ga vei iko, so vei iko ko so na F words. Io. Sa na qai tukuna, cava e leqa vei iko? Why you tooting the horn? Oh, in Fiji we do this. No, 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 that's in Fiji. Go back to your country. Vacava ko na italanoa ko na lori ko vacerecerei tu ko every lori mai Japani. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Punjas. Right. Celebrating 90 years, e yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua, na ika-29 ni siga ni vula o January. O na nomu mada iko sa saga tu nomu laiseni? Isa, on tiko, on tiko malua. Au sega ni dua via tukuna, baleta kila e levu na kena meca. Ia na nomu gole, ko nomu italanoa. Au gole LTA, dua na siga, au lai cakava noqu laiseni. Lai renew taka noqu laiseni. Au na vakabula tiko vei turaga tau Waisake kei na ratou na gang ni cava na caratou? Au sa raica tiko vei iko so na veitovo viavialevu. Ia mai, mai tua. Dou vosa tiko, sa vosa taka. Io, raica, raica. Au lai cakava noqu renew taka noqu laiseni. Au renew taka noqu laiseni mai LTA. Io. Sa tukuni sara vei au, iko na lai dabeca nomu defensive driving course. Io. Sa oti na dabeca nomu defensive driving course, sa na qai issue taki vei iko na nomu full license. Right. Iko sa na qai lewa mo sauma vica na yabaki na laiseni. Au sa qai sauma na dua na 6 years, kena ibalebale noqu laiseni tiko qo ena qai expire sara na 2030. Oi! 2030. Qo ono na yabaki tiko qo. Sa dina. Au kona sara ga mai dua na senior officer mai LTA. Sa kacivi au mai dua na turaga, ko na turaga qo vakabula tiko kina qo ko Waisake. Oi, Ova. Io, qai mai, qai mai, qai mai. Au qai sara yani, e vavei? E vei o tacimu? O koya tiko ga mai qo mai na office. Au sa qai raica vakadua e dua na turaga i Viti, io. Me mai via saga na nona laiseni, na nona ka taucoko, na requirements taucoko keitou vinakata vua. Sa tu. Sa tu kece qo. Oi, katubaleka qori. Kena katubaleka e bunoca. Nona voli sucu, nona voli sucu, na IDs, na ka taucoko, na requirements kece me caka kina nona laiseni. Io. Sa tu kece qo vei keitou. Sa. Io. Cava sa vo? A cava ga e leqa? O tolotolo sara keitou se warai koya tiko. Oi, de rere. Au sa lako mai baleta au mai kerea na levu ni osooso na gauna ni cakacaka ya, e? Io. Sa levu sara ga na osooso, sega ni baleta ni da lako i kina, e vinakati na gauna, e? Io. Lai dabe, lai veitarogi, au sa saga tale kina so na ka kece, koya e balavu kina. Sa, io, au sa, au sa vaqo sara au. Sa vica na kena dede ni sa tiko vei kemudou na requirements qori. Sa veivakayabaki sara o. Vaqarai koya tiko, raica. Dua ga na gone ni Idia qai mai kere sega tu na nona ID. Vakayagataka na nona ID me sa nona. Ni cava rau tautauvata. Sa baleta ni sa tara vei qai tiko o koya me lai. Qai mai. E tu ga na ulutaga ni ID, vacava ko na ka postaki mai na itaba na Facebook na vale. Sega, au tukuna tiko ni ko tale ga na turaga ko test-taki au. Io. Ko tarogi ko tale ga mai. O Tui. Na cava iko rerevaka tiko, taciqu? Au sega ni rerevaka dua na ka. Io. Au waraka tiko me dua na lori me vakarautaki, sa qai vakavinavinaka ni sema na ka kece na FL meu sa na vuli draiva. Sa qai tukuna o koya me dua na siku, dua na ka dau rerevaka tiko na draiva mo veisivi vata dua na lori. Oi. Ia, dou koya ko rerevaka. Sega ni me lai draiva ga i Wainunu, baleta ni dua ga na gaunisala. Au sa vaga tu ga qo vei ratou mai vale, sa set ga qo, sa tiko na lori nei tutua. Io. O koya ka kece e free, ni dela ka ni vodo ga da toso siviti. Io. A vinaka ni sa tu qo tutua ka kece kece e free. O Tui, io, na vanua ni vinaka tu ga vei Tui, qo dua na keitou. Kemudou parents vata, e? Io, parents vata na Salvation Army Kindergarten Nasinu. Ena yabaki sa oti. Vakanuinui vinaka tu vei kemudou na liga ni veiqaravi ena tabana ni veitosoyaki vua na mamaca. Right. Ena noda Viti taucoko, ena vuku ni veiqaravi. Vinaka vakalevu sara vei kemudou tale ga na tabana ni veiqaravi ena tabana ni lawa, ovisa, ena noda veisora, o na tukuna traffic. Right. Era veiqaravi vua na noda veitolo ni gaunisala. Vakanuinui vinaka. O koya na baci leqa tale kevaka na baci lai cakava qo nona laiseni. Me lai test drive. Na leqa baleta ni tamata lekaleka, e? Io, koya me na dabo na ka lokoloko. Io, iko na leqa gona iko taciqu, ni na tiko lomalagi, na veve na vanua qo, iko na veve yacova toka na dashboard. Daba na kaloko. Ke sega me biu vana, me daba na block. E, oi, tiko vei au na license ni diga. Ya. Oi. Na diga. Group vica? Group D. Ua, qai vica la tiko. Na group na diga, na group 9. Io, qo na 9, vei au na D. Oi. D6. Ai, au sa dau. Au dau bula. Au dau taleitaka na, au sa dau vinakata tu meu sa draiva diga. Dau taleitaka meu raici ira na kena lewe ni veiqaravi era dau kelia, raici vinaka na drain, e? Right, right. Kila na drain, na teitei ni ra lai cuki vovotaka vaqo, e rairai vinaka, e neat, e. E ka wale ga e ka kena iberabera. Rani me kena tani lori. Io, koya vaka koya cici gaunisala. Io. Vaka mo sa diga mada ga o iko. Para. Ke mala iko draiva toka dua na diga iko. Oro, e roro sara ga, au sa draiva toka. Na gia, na gia. Ko tu i liu. Io. Ka kece tu i liu, e control taki tu ga i liu ya, e roro sara ga. Sega ni dua na gia tu i muri. Dre, toso, biligi yani, suka, cawiri soqo. E roro sara ga. Sa draiva toka oti? Kadua, butako. O, ya. Raica, raica, tei, vosa vei tacimu. Kakua ni dau cakava so na cakacaka butobuto taciqu. Ia. Vosa vua, vosa vua, vosa vua. E ko sa yabaki 30 ko, e dodonu mo sa na cakava dua nomu laiseni ni draiva. Ia. Kevaka e dua na nomu aim ena yabaki qo, me se bera ni cava na 2025, me sa na taura e ligaqu e dua na noqu laiseni. Vakarau ga na FX vata kei na FL. FX, rawa ni vuli draiva mada kina. Tukuni bili ga, FL mada ga i liu, baleta lori levu. Sa qai na FX dau qai tiko ni via. O tu ga na draiva i liu, o tu na loso i muri. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi tiko ni siga Vukelulu ni 29 ni siga. Io. Ni vula oqo January. Right. Sa vo tale vei keda e rua na siga me sa mate tale na vula oqo January ka kidavaki na vula vou. Dina sara. Ena siga Vakarauwai oqo, na imatai ni siga. Right. Ni vula o Feperueri. Dau tou vakabula mada, vakabula. Io, vakabula mada vei Tubuna Kacikilagi. Vinaka vakalevu sara qo, sema sara tu mai na wekada qo mai Pago Pago. Vinaka vakalevu sara na digitaka toka mai na Viti FM ena yakavi vinaka nikua mai American Samoa. Dou bula. Warai vakadua ni dou calata na Dredre Ga Mo Cegu, keitou vakaveitamani qo, drau tukuni tiko vei James me kakua ni spoil taki noqu ovo tiko. Ni na gade ya, na gade e lolobu, va na gunu yaqona me na moku. Na gone qori ena nona itikotiko. Sa vakanuinui vinaka tu ya vei kemudou, vinaka vakalevu sara Tubuna, na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Rau tukuna o koya, rogoca, na tukuna tale vakarau vei iko. Io. Kakua ni spoil taki nona ovo tiko. Au sega ni spoil taki koya. Io. Au marau wale ga ni ra bau marau tu kina ni vanua. So na itubutubu, io, na pressure ni back to school. Right. E sotavi sara ga na nodra, vinaka vakalevu tu na noqu vakaiotaka. Io. Me biu cake na video ya. Right. Era marau kina na noda tukuni ni video of the century. Io, na prank of the century. E mai Sydney, mai Australia, qo ratou sema tu mai kina o Zack Tausiga, Jasoni Rokoloa, Seini Finau, Jope Raciri, Savenaca, na Savenaca, o Moroca, Sikele Tabana, Tabana Ucoro. So, na qara dau vosa cava? Wise Narusa, a loloma sara tu yani vakabibi, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Vakabula mai. Vakabula tale tu ga vei Harry Taria, vei tamai Grace. Bula, bula. Nanumi tale tu ga kina vei iratou na gang ni Daunibukabuka mai Nabouwalu. Right. Sa ra veilesi kina kena gone, io, na vica na siga sa oti, Moniti. Io. Era sa tekivu veiqaravi. Io. Ena duidui tabana ni veiqaravi ena tabana ni Bokobuko. Koya e lesi ga qo na koro turaga. Right. Ko ra dewa yani vei vanua ena yasayasa vaka-Ra. Dina sara. Au na vakabula tale tu ga vei Kalusi Seru. Io. Veiqaravi tu mai na mai Ba. Io. Vei Selasa Vinako ena Nabouwalu. Kei na veivanua duidui era veiqaravi kina na tabana ni Bokobuka. Na job levu. Job levu, dina. Era qarava tu na tabana ni Bokobuka. Right. Sega na gauna era sa drill voli kina qai raica tu na cakacaka era cakava, e? Io. Ni ra lelevu, e? Qai vakasamataka so na station ni tabana ni Bokobuka. Era tu ga kina e lima, right, vitu. Na job kece ya me ra cakava. Io. Ena ke mani yaco dua na kama. Io, ke mani yaco dua na kama. So na vale tu i Baba. Io. E kama mai yasana i vanua e tu kina na Baba. Right. So e vanua vaqo, so Tabarua. Right. Ka kece ya era dau saga tu ira me ra laki bokoca, baleti keda. Kena ibalebale, kevaka eda nanumi keda, nanuma noda iyau, nanuma na noda vuvale, da qarauna, da biuta vinaka na masese. Da off taka vinaka na gas. Dina sara. Off vinaka PowerPoint. Tu mada ga muria tu na sala muria na livaliva. Kalavo. De lakolako e dua na vanua ya vakamavotaka so na manumanu. Io, na nomu sa gole qori vana pass out parade na siga, sega ni drau lai veitalanoa vata kei na boso ni ka. Keirau veitalanoa tu vata kei dua na marama. Marama qo. Sa qai matai ni karua ni marama me veiqaravi ena tabana ni Bokobuka. Oi. Na marama ni Mokani, mai Tailevu. Oi, Morgan City. Io, ka vasu na marama qo i Lekutu. Bua. Mai Bua. E karua ni marama, kei matai ni ofisa ena tabana ni Bokobuka. Sa 18 kece na yabaki. Io. Ni nona veiqaravi. Sa dina. Ni Bokobuka na marama qo. Na vitu ga. Ka cava tu qo vei iko? Qai tukuna o koya na cakacaka qo e cakacaka vinaka, o Rokoati Koroka. Oi. Ia. Ia. Sa 16 kece na yabaki ni nona veiqaravi. E tekivu na 2008. Sa dina. Imatai ni marama me officer, female fire officer, me balavu dodonu na nona veiqaravi ena tabana ni bokobuka. Kei ira era veiqaravi tu i loma ya, era totoka. E tu mada me ka mo tovolea tale, e vaka mo sa mo tovolea tale. Io, baleta na gauna ya sa sega tu na cakacaka, e? Io. Gauna qo sa rau tu qo dua na job, sa da vakamarautaka, sa ra bula tale tu ga kina na yalo, era marau tu, vakamarautaki ira tu. Ena sega ni rawa, au na tara ga e dua, kevaka qo sa. Job na siga ke, job na bogi mo na fire. Wara me wale kakai. Na wale? Io. Io. Iko na gone kaukaua, na gone sui dromu. Sui dromu, qori na qaseqase. Au na vakabula tu ena yakavi vinaka nikua vei rua na wekada qo. Dua qo na marama ni Beirut. Right. Beirut qo na koro Tumavia, mai Nakelo, mai Tailevu. Oi, na nomu de mai Lepanoni. Sega ni dau tukuni vaka mai vei keitou mai yasayasa, marama ni vei qori, qori marama ni Beirut. Cava kena vaviti ya? Kila sara mai Tumavia. Koro Tumavia, dau kacivi tu ena tikina o Nakelo. Na koro o Beirut. Dou sa bula vinaka mai Beirut, na Tumavia, Nakelo, Tailevu, right, kei na dua tale na koro mai Nakelo, dau yaco tale tu ga vavalagi na turaga ni vei qori, turaga ni Sikote. Oi. Turaga ni Sikote, marama ni Sikote. Sa ratou qai mai qori na wekadatou mai Sikote. Sa ratou mai Namuka, Nakelo, mai Tailevu. Qo na marama ni Beirut qo, Blue Homes. Right. Vata kei turaga naita, Joeli Ravualala. Io. Yakavi nanoa, rau takosova tu kina na wasawasa levu na Indian Ocean. Sa dina? Rau gole ki na dua na yanuyanu, na Rottnest Island. Rau day trip. Dau day trip, sa lesu tale mai. Ena Rottnest Island. O Joeli Ravualala, turaga naita, vata kei marama ni Beirut qo, Blue Homes. Vakanuinui vinaka tiko vei kemudrau, rau tiko sara mai Perth, mai Australia, drau sa bula vinaka. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Right. Au na vakabula tu mada ena yakavi vinaka nikua na Hidden Paradise. Ena loma ni vale ni koronivuli mai Savarekareka. Keitou sa lai dau calata vakadua na veiyakavi kece sara me keitou dau vakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Sa nanumi tiko yani qo o Mister Jitoko Baleisuva. Io. Kei Mister Seirusi Vakaloloma. Right. Vata kei Isikeli Baba. Dou sa bula vinaka na sema sara tiko mai na loma ni vale ni koronivuli mai Savarekareka. Dou bula, dou bula. Mai na Hidden Paradise mai Savusavu. Vakacava tamai Vani Waikiti? O, bula vinaka tamai Vani Wainikiti. Bula vinaka. Ko sema tiko mai vei? Mai Muani. Na nona koro o sema tiko mai na vanua levu Australia. Sa dina. Bula vinaka tamai Vani Wainikiti, vinaka vakalevu na sema tiko mai Australia. Ena yakavi vinaka nikua sa vakanuinui vinaka tu yani ni dau maka tu na qaravi ni itavi. Right. Mai na yasa ni vuravura qo. Turaga mataqali qo na tamai Jerome Katirewa, veiqaravi tiko ena FNU mai Samabula. Vakabula tiko yani vei kemuni turaga mataqali, turaga Namosi. Na vakalevu sara, koya tu na koya warai vakadua ni dau calati na Dredre Ga Mo Cegu. Koya tubutubu tale tiko ga na Jerome Katirewa, rau kida vata kei Gebi mai Holy Family Kindergarten. Rau sa tiko rau i Maris Primary, keirau sa toka na nona vakacuru gone. Tu na koya, sa leqa vakadua o Mike. Na sa qai kacakaca bote tu na nona, ni sa qai sarava tu o koya na iyaloyalo. Io, nanoa, au sa raici kemudrou, drau sa taba tu ki yasamu, drau sa qai sota. Keirau sa qai sota vata kei na gone ni Vanua Levu qo. Au sa vakavinavinaka vakalevu vei iko ni o ma katona lo na nodaru veitalanoa. Io. Kei na yalo noqu talevoni, o lai postaka sara tu, sega ni soli vei iko na veivakadonui mo lai postaka. Io. Io, au vakavinavinaka vakalevu. Io. Ni ra mai marau kina na lewe ni vanua, ra sharetaka, ra veidredrevaki, ra spoiltaki au. Io. Ra vaka, o, Mike. Io. Sa oti vakadua vei iko, sa spoiltaki ca sara ga vua na dua na gone ni Vanua Levu. Io. Sa qai lako tu ga mai Valiwalesi nanoa. Io. Iko sa didia nomu tu i Valiwalesi, qai spoiltaki iko dua na gone, au vaka vei koya, sega. E set sara tu ga, e set tu na veitalanoa ya. Set tu na nona spoiltaki au, sega sara ni dua na kena leqa. Io. Bo, dua na veinanumi gole sara tu mai Hastings mai New Zealand. Au sa wilika oti qori, taciqu. O, ko ni vabera tiko. Io, na cava? Mai. O, na cava na nanumi tuvatuva tiko qori mo na sauma vei yasamu? Sega, levu era vaka tiko na nodra vakasama. Wei, sauma mada vua na gone ni Vanua Levu qori me dua. E levu ra comment-taka tiko mai. Au vaqo vei ira, isa. Au lotu vaKarisito, au lotu vua na dua na Kalou e tukuna vei au na iVola Tabu meu kakua ni sauma na ca kei na ca. E ca ya? Kevaka, io, o koya vaka spoiltaki au ca sara. Ni o tukuna ni o lotu vaKarisito, ni sa caka mai vei iko dua na ka e bau matau, solia na bau mawi. Dua tale video me kena isa. Au se waraka tiko na noqu itukutuku mo dua. Au na tukuna kevaka au na sauma vei yasamu e dua na kena video me caka me baleta na nona spoiltaki au ya. Au na sauma ena vinaka. Koya caka vei au vakaca, au na sauma vei koya vakavinaka. Right. Au qai vinakata ya, Mikaele, mo rogoca. Sega, sega, mo na rogoca iko, baleta. Sa kila o koya na sauma na vica na vinaka. Drau kua ni veiba, cava drau. Sega, o koya tukuna o tu, o koya na sauma na vinaka. Qo sa tu qo, sega ni kila o tu qo yasamu. Io. Ni sa vakarau tu qo dua na 20,000 na dola. Io. Me soli vei yasamu. Ei, vinaka vakalevu sara, sema tu mai na yakavi vinaka nikua, rogoca, da qaqarauni tiko, levu na scam qai tiko, Mike. Vei ira era dau volitaka tu eso na ka na mona livaliva. Ya ga meda na qaqarauni kina. Voleka sara ni siga lotu na siga Moniti. Siga lotu Viti. Vua na dua na scam ya, vua na mona livaliva. De postaka tu mai na ka ni flat to rent. Flat to rent. Oi. Ko na vale koya, dua na vale po. E vica na bedroom na vale? Rua na bedroom. E vica e offer-taka o koya? E 400 na dola. Oi, sa so vinaka sara. So vinaka. Qai tiko e dua na vanua, sa voleka sara mai vale cakacaka vei kedou, tiko e G2. O sa, G2, io. $400. $100 bond. $100 bond. Right. Two bedroom house. Sa so vinaka sara. Two bedroom house, kitchen, o sa qai sitting room, space tu i tuba, car park, o tara na car park kece. Sa veitalanoa iko vei tinai Faustina, keitou me sa na dau me tou sa na toki voleka kea. Io, me sa voleka, sa voleka me vale cakacaka rorovi keirau. Qai biu tale ga sa mai vuli Marist Primary, sa rawarawa sara. Sa tukuna vei iko o turaga Idia. Solia ga $100 bond. Io, $100 bond. Au sa suka ga na neitou suka na Idia, au sa qiri tiko sara ga. Sa qiri tiko sara ga, rau sa veitalanoa. Rau sa veitalanoa vata kei boy Idia. Fazil Ali. Au sa tukuna sara o koya. See, you wait until lunchtime. Fazil Ali, you better watch out, brother. We're gonna come there and give you one small buturaki. Yeah. 12 o'clock, lunch hour. Before lunch hour, if this lady never call, the other lady call earlier before you call, eh? You better you just transfer $100 bond so that I can hold it for you, my brother. O koya sa vinakata me $100 mo sa vakauta sara na M-PAiSA. Io. Same time. Io, me bond. Sa, no, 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 because I'm just finished work, I can come now to see the house. No, you come lunch hour. Biu ga na talevoni, siri sobu au, tara mai na ilavo. Mai tu, sa mai cakacaka tu so noqu job na office, me le yacova na gauna ni vasigalevu. Gauna ni vasigalevu, qai qiri tiko yani vaqo. Sa boko na nomudrau talevoni. Check-taka na vale ya va na Facebook, sa yali, yali tale ga na vale ya. Sa delete tale. Sa delete tale. Nanoa, na mataka nanoa, keitou vakacabisiga tiko. Koya na vale vata ga mai G2 ya. Io. Na Fazil Ali vata ga ya. Sa post-taka tale tu o koya. Na vale ya sa tiko sara mai Nadi. Gunu? Io. $400. Sa toso cake vale na bond. $400 bond, $400 month. Qo screenshot-taka ya, qo post-taka tiko na noqu page ni. Ia da dau qaqarauni vata kei na so na deal e caka tu vaka na social media na gauna qo. Right. E so e vakayagataka tu sa na gaunisala butobuto. Io. Me ra rawa ilavo kina. Dua na ka na lewe ni vanua era tu na gauna qo era struggle, ra vaqara ilavo ena gauna totolo duadua. Right. Mada post-taka ga o koya, sa vinakata sara ga o koya na bond me vakauta o Mikaele. Ena loma gauna totolo duadua, e 100 na dola me send-taka ena M-PAiSA. Kevaka me a send-taka o Mikaele na 100 na dola, a moce. Io, ke sa sega ni tiko na Dredre Ga Mo Cegu, na veiciciyaki tiko na vaqarai koya. Dua tale au raica tiko ya na mona livaliva. Dua mai valagi e tukuni ni vakauta yani vua dua na dau lagasere na noda vanua. Vakauta yani vua, kerea yani vua dua na 400 na dola me ka ni nona cakava na nona sere me biuta na mona livaliva. Vakauta mai o koya na 400 na dola. Qai sa rau veitalanoa tiko, rau chat tiko, ni na koya na qai sauma lesu tale na noda dau lagasere qo vua na 400 na dola. Qai mani sega ni sauma, qai post-taka o koya va na Chat Fiji. Qai comment tiko kina o koya na dau lagasere qo ni sega ni o koya ya. Koya ya na vaka me dua e fake account-taki koya na dau lagasere ya. Vakauta mai kina na 400 na dola ya, sa mai lusi maumau tu yani qo. Ya vaka koya na italanoa koya yaco mai Namadi. Koya lako ni vaqo, rau sa vodo vata yani, rau sa lai raica qo na vale. A solia sara, okay, solia rawa mai dua na veimama. Io. Au mo cici vei noqu bui me lai kauta mai na ki. Right. Na vale sara ga sa tu qori. Io, a raica tu mai ke. Nona toso ya me yaco mai qo. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, au talanoataka mada vei keda dua na italanoa. Io. Kila ira na noda bui ni gone mai na noda veikoro. Mai, mai, mai. Rau dau totolo calacala so na gauna. Dua na vale qo, ratou sara TV tiko, ratou kece na lewe ni vale, ratou na marama, ratou na gone. Io. Ratou sarava tiko na TV. Sapling Mall. E dua na concert e lagasere tiko kina o Rihanna. O Rihanna. Concert ni Rihanna. Ratou sarasara tiko, ratou sarasara tiko, sa vaka sara qo dua vei ratou na marama. E sa, io, bu tiko ga mai valenikuro. Cakava tiko dua na vakasaqai tiko. Vaka sara qo ko na marama. E sa. Sa dede sara ga qai concert, qai concert tale o Rihanna. On sara ga mai ke o bu. E sa, io, sa dede sara ga. A siga Vakarauwai keitou sota. A siga Vakarauwai keitou sota tu na makete levu qo na Suva, volitaki ivi tu. A vaka sara ni qo ratou lalaga ni qo. Bu, o cei? Tukuna o koya, o Rea, mo na wati Vilivi me vuli tinu. Totolo lalaga. A vaka ga qo ratou na lala, ratou sarava tiko na concert nei Rihanna. Io. Isa. Sa dede sara ga qai concert tale o Rihanna. Io. A on sara ga o Bu. Isa. A keitou sota sara ga na siga Vakarauwai. I vei Bu? Keitou sota sara ga na makete levu qori Suva, volitaki ivi tu. O cei? O Rea, mo na wati Vilivi me vuli tinu. Turaga kei na marama, sa na cava mai kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Right. Mo na sarasara tiko mai. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.